Yini leliphelile kokuthi le focus yalamuhla will be a little bit more on spirituality, kokuthi lithini livi lenkosi njengoba sikulesimo lesi. Ngiyakholelwa ukuthi lapha sibazalwane, lokhu sisesonveni nje kuyasho ukuthi tinto tethu, lendlela lesitenda ngayo, sitenda ngendlela lehlukahlukile lefaka ekhathi kuthemba uNkulunkulu. Kuna na i-argument lekhona noma ke i-discussion lekhona kulabo labacwaninga temaBhayibheli noma ke i-theology, kokuthi emkhathini we-culture nebazalwane, ukuthi kufanele noma ke i-culture naKristu, ukuthi kufanele i-Christianity ihlangane ne-culture yini bese kuphuma i-hybrid, noma kufanele Jesu abe ngetulu kwe-culture, noma kusebenze independently kokubili. Kuyinto lelikhuni, basacwaninga sikwentiwe njani, kodwa lokuvelako ukuthi thina sibazalwane sifuna sibe kunako lokuthiwa i-alternative society, alternative group, kusho ukuthi kuphila kwethu, indlela lesenta ngayo tintfo kufuna ibonakale yehlulile. Akufanele kube ngile embedded ku-culture, akufanele futhi kube ngile khomba ukuthi i-culture iyayishaya etulu, but kufuna nje yona ikhulume ithi straight, bese ke le culture iyadi-aligna nama standards eliBhayibheli. So ngiko ke lamhla ngilokhuluma ngalelo gunya lekuthi this is an alternative community, noma ke alternative, we are an alternate society as the church. The way we do things will never be like the other people, will never be like culture. That's why the way we do things, nangabe utawuthatha ukuthi wena usebenza ngelisiko, we don't claim ukuthi lisiko li wrong, but it might not align with the Bible. So kufuna sitati nathi sibubabe ukuthi sikuphi. So evikini eliphelile sabuka ema social economic impacts to society. Lamhla ngitsite nje siyawubuka lo lokunye ngoba lesihloko sithi social economic impact on society, effects on families and church, means to encounter the adversaries. So lamhlanje na siyawubuka an impact on the family, bese sibuka to the church, bese sibuka ke lama means. Ngiyakholwa kulo 30 minutes lesinayo sitawukhona kucetha. Impact on the family ithatha ngokuthi lelesikuko sibona ukuthi i disposable income noma ke imali legcina isele longayisebenzisa iyehlile. Sakhuluma evikini eliphelile ngemidulampahla, sakhuluma nako konke ama cost of living, ngeke sisabuyela khona, but lesikubonako ukuthi i disposable income yababe noma ke ye family iyancipha kulesimo lesikhona. Sakhuluma ngekuthi entertainment sector ngiyona isheshe ithikameteke, but lesikunye lesikubonako ngiloko ukuthi kuba khona ukuthi imisebenzi ibonakale iphela, noma ke nayingapheli kubonakale nasimo lesinaso nje la eSwatini sekuthi amaholo akakhuphuki, angakhuphuki lamaholo, sekuthiwa ke kune freeze ye unemployment. You shouldn't be happy as a country about that, because nangumntwana wami uyagraduate lapha e-university, ngiyabekisa, kulomnyaka, kusho ukuthi wena na ufreeze imisebenzi, kusho ukuthi lo mnyaka uthi ayifreeze for 5 years, kusho ukuthi lo mntwana wami ngisetawuhlala naye 5 years. Kanti ke isystem yekwakhiwa kwenanga ithi kufuna kube khona labaphuma, kube khona bangenako, kungabi ne backlog leyakhekako. So le backlog leyakhekako nyalo ngakuthi kuholtiwe ukuqasha, kusho ukuthi mzukwana kuyovulwa kuyawuba nesipatshi, angeke kugcwaliseke. So it's not a good thing lento leyendekako to the economy, lokho ukuthi nje kuthiwa akucashwa labantwana labacedzako epha university, kuphuma bo 1000, labanye le bo maningi ama college baphuma bahlale. So it's not a good thing. So lokunye ke lesikubonako lekutawu resulta noma ke lokwentekako efamilini ngokuthi stress siyaba khona, more especially now ungibabe ukhanze ukuthi ke sekuba nabo hypertension, sekuba nabo depression, sewukhanza ukuthi kumbe kulesinye isikhathi kugcina kuba nekufa, lapho sibona khona ukuthi ke ukhanza ukuthi kumbe ubudlelwane benu namake, i-relationship yenu namake nebantwana, ukhanza ukuthi sebeseyingena ukuthi icale iba hostile, babe sowuba violent. Kumbe nasekamerweni akusahambi kahle. There is a lot that happens ngesizathu sale economy lesikuyo, lendlela lengiyo. So sisenzaweni lesimo lesimatimo, ukhandza ukuthi ekhaya sekude kumbe nekudla, ukhandza ukuthi kumbe nebantwana basakhoni ukuthola sikhaftini, simo sikabi, akukhona ukuyeka esikolweni, kumbe nema units agesi sekuhle kucisha, uyabona simo sesikabi. So that is how a family is affected. Even in spirituality ngeke sisale singaphumi khona. Nasibuya ebandleni, lokhu resultaka kole effect lesiyibona ke ebandleni, kukhona leli bandla lekuthiwa ngama Pentecostals. Ema Pentecostals, these are the people who believe so much in the works of the Holy Spirit. Sesikhona ke nathi bona kule lema works of the Holy Spirit abo ngilala manifestako, speaking in tongues, healing and everything. Then sekukhona ke thina ema evangelicals who believe in preaching to salvation. Although we believed in the Holy Spirit, we don't amplify the works of the Holy Spirit kokuthi sesibuke kona ukuthi ngiko lokuhamba phambili. So ukhandza ke ukuthi ke into lekhona lenye lefuna siyati ukuthi thina singama Africans sinenkolo, sine world view lehlukile ngempilo. I world view yethu ithi sikholelwa thina ukuthi kukithi nje sima Africans, noma ungaya kuphi eAfrica, sikholelwa ukuthi tinto tami natingahambi kahle, kukhona lapho khona kungentekanga kahle khona. That's Africanism. Sinale nkolelo yokuthi nje nangabe kumbe emsebentini kungakuhambeli kahle, kukhona la kungentekanga kahle khona. It's part of our African world view. That's what we believe njengama Africans. What these Pentecostals have done, they've capitalized on that. And in the capitalization of that, you find ukuthi people from churches like ours bese bayaphuma labantu, balandzela lapha la kuthiwe khona kune healing water, kubuya sitokuthandazela, so we break the curses that are in your life. What is happening in your life is because kunetono lo watenta wena, bokhokho bakho emuva nasemuva. That's what I think you've heard what I'm talking about. Ukhandza ukuthi bathi kune deliverance service, we are delivering bazalwane for tono letikhona, family sins. That's something, it's another subject likusafuna nalo libandla like licacise ukuthi what do we believe as a church? Do we believe ukuthi if I accept Christ, all those sins are cut? Because nakathi Peter, "In Christ," nileseni ku Christ, kusho ukuthini lokho? So it's another subject lethi ngakucacisa ebandleni, sitokwati ukuthi nasithi simukela Christ, usho ukuthini Christ nasathi mina sengisidalwa lesisha? Kuba sidalwa lesisha kusho ukuthi nangabe benginetono, curses ema generations, do they still come to me? Ngisenato yini? So it's something lekufuna siyiconze nathi singama-Africans. But what the Pentecostals, they have zeroed on that. They offer anointing sessions. So what has happened to the church is the confusion of the church. The situation bantu labakuyo ibente baba confused and sebatkhanza bangena bayaphuma bafuna deliverance. So our churches, as the evangelicals, we have to teach our bazalwane ukuthi a practical example is the story of Job. Job wahlupheka, hayi ngisabonile uNkulunkulu bekamvivinya. So we need to understand all those things. But ke asikho lapho, bazalwane. So we might be seeing bazalwane labaningi falling from faith because they are praying to God for their deliverance. They are praying for work. They are praying for businesses to succeed. But unfortunately, the businesses are not taking off and they are not succeeding. So people are stressed and they are confused about whatever is happening. So we might also be facing as a church the exodus yebazalwane. Now, how do we encounter these adversaries as a church? Encwadini yeTaga sahluko 3, noma ke dihlabele, kuthiwa yini kodwa ngesiSwati? Taga, yes. 3. 3 verse, kusuka ku verse 1 kuya ku 10. Ndvodzana yami, ungayikhohlwa imfundziso yami, kodvwa inhlitiyo yakho ayigcine imiyalo yami, ngobe ngiyo letakunika emalanga neminyaka leminyenti ekuphileni kwakho, ikunike nekuqhuma. Ungehlukani nenhloniphe nekwetsembeka, kukhungele entsanyeni yakho, ukubhale etibhelekeceni tenhlitiyo yakho. Loko kuyawukwenta ube neludvumo lolukhulu utsandvwe nguNkulunkulu nebantfu. Tsemba Simakadze ngayo yonkhe inhlitiyo yakho, ungeyami ekwatini kwakho. Matise kuko konkhe lokwentako, yena uyawukucondzisa tindlela takho. Ungatenti sihlakaniphi, Yesaba Simakadze, ukuyekele lokubi. Ngiko loko lokuyawukwelapha umtimba wakho, kuphilise nematsambo akho. Dvumisa Simakadze ngalokuhle lonako nangetitselo tekuqala tako konkhe lokulimile. Netincolobane takho tiyawugcwaliswa ngenala, imiphandza yakho iphuphume liwayini. What grants us access to heaven, grants us access to God, grants us access to the relationship with God is faith. So nangabe kusangemoto, imoto ungayakha ibe yinhle, ibe idule, ibe yini, BM, Mercedes, whatever, but it can never drive away without fuel. The fuel is what gives it engine. So what ngibekisa ngento le essential for that thing to work. So for God to work with us, usebenza ngefaith. We are saved through faith, as Ephesians 2 verse 1 ash to 14. We are also declared righteous before God through faith, Romans 5 verse 1. So God works with us through faith. Now, as Africans, another cause ngiqale ngakhuluma ama-Africans, our belief in the dualism. The other thing lesihluphako as Africans is that i-relationship yethu naNkulunkulu noma ke ubudlelwane bethu naNkulunkulu bu more transactional than being relational. Nangithi bu-transactional, budlelwane bethu naJesu Kristu noma ke naNkulunkulu kusethini mina ngitholani kulesi. It's more of uNkulunkulu ngicela nakho, uNkulunkulu ngicela nako, ngicela ungiside la. It's more of transactional as opposed to relational. Nasikhuluma nge-relational relationship is where you engage God in everything, in all the all kude lokushiyako uNkulunkulu, uyabona, umfaka ebhizinisini, umfaka every step you take. "God, I want to do this. What is your view?" And you listen to what he says. But thina si-transactional as Africans. Sithi nje, "Nkulunkulu, ngifuna ukucala naye ibhizinisi, ngicela ungene." Awusamtsheli ukuthi, "Nkulunkulu, ngicela ungiphe an advice on this." So what was going to make us now succeed as men in these half times is to migrate from the transactional relationship with God to the relationship that is relational with God, that involves our daily work. Because the transactional relationship ngiyo lele kwenta ukuthi na ungibabe bese so uyakhwabanisa la so wedwana, ngoba the imagination is I involve God when I pray or when I'm in church or when I'm doing something for a benefit. But the relational one ithi uNkulunkulu nginaye noma ngikuphi la ngikhona khona, and iyasita lele relational ngoba ikwenta ukuthi noma ngabe ukwatile uyamtshela uNkulunkulu ukuthi, "UNkulunkulu, sengikwatile ke nyalo, uyangikwatisa nangibonge, angiyithandi le nto." Our relationship with God should go to that extent, you see, such that you tell God, abe ngumngane wakho uNkulunkulu, involved him in these things. So kulesimo ke lesikuso kulesikhathi lesi, if our relationship remains on the transactional side, lapho khona sitawuthi, "uNkulunkulu, ngicela ungiside ngithole ukudla kwabantwana wami, and nangingakutholi, inkosi, ngiyatibulala, noma nangingakutholi ngiyokweba," uyayibona ukuthi leyo relationship leyo i-conditional, ukuthi, "Inkosi, ngicela kuphasa, nangingaphasi ngiyona." So it's not a relationship we should have with God, but we should have one that is a relational. Now le relational ke, it's the biblical one lengikhulume ngayo, lesibita ngokuthi thina si alternate society as the church. Now we're driving off to verse 5 of where we read. Ukuthi trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. To trust God with all your heart, it means lelithemba lakho ulibeka kuNkulunkulu for your needs. uNkulunkulu awusam involveli only for your needs in terms of material like bo food, but uNkulunkulu soyam involve nyalo even in guidance. God, please give me wisdom to make an intelligent decision. Maybe you have to make a decision in life, or God, help me to sustain my family. Now you involve God. You don't rely on your own understanding. You're trusting the Lord. You see, nasithi don't lean on your own understanding, kusho ukuthi you don't have to do things as you understand them. Ngiko ngitsite nasikhuluma sikhuluma ngendzaba ye-faith generation. A faith generation is one that relies on God. Ngikhuluma nge-alternate society. That means we don't do things like other people esibazalwane. So vele kungiko ukuthi abalukhuni ukuthi u-understande ukuthi lo baba uphila ngani, lobu athi yena mina ngiyathandaza kuphela. You see, so we have to pray and put all our hearts on God and lean not on our own understanding. I-own understanding yethu ngile tawuthi ngiya-understanda ukuthi sengilahlekelwe ngumsebenzi, the next thing I have to do, funa ngibribe umuntu to get a job, noma kufuna kube netaba lengitendako, sengiyobona ngiyova kubemanga ukuthi kwentekani, noma bayongisita kunaliphepha lami baligcobigcobise, whatever. That's your own understanding. But the faith understanding ithi I've told God, he's working. And remember, God works with us through faith. And he sees what is in your heart ukuthi uyamthemba yini vele. It's a very difficult situation now uyibuka with your own understanding. Ngiko ngisithi we are an alternate society as bobabe, as Christians actually. If you call yourself a Christian, you have accepted Jesus Christ. You've accepted that you do things in an abnormal way. So we don't have to be wise in our own eyes. La kuthiwa lean not on your own understanding. Ungatiboni uhlakaniphile in your own eyes. Don't overestimate yourself. Don't overestimate your intelligence. Taking no advice from people, taking no advice from the word, taking no advice from the pastors. Taking no advice from what the Holy Spirit is saying to you. That is leaning on your own understanding. Let's be not overrate ourselves, but let's trust ourselves, just trust the Lord with all our heart and lean not on our own understanding, putting pride aside. Now, it's a very difficult situation, but you have to do it as a man, trust in God. And kunento lesengiyitholile emthandazweni, nathi lindwa ngathi niyayati yathi ukhanze kukhona into lekuphatha kabi, yakustressa le nto le. Uthi no, ngisayotshela uNkulunkulu, noma uyadrive usethi uNkulunkulu asengitshele, uNkulunkulu ungishayelise kabi loya babe loya, futhi wase uyangiblame manje, but maybe kumayina lokho, but angikhoni ukubhadala school fees, angibekise into elikhulu and bantwana babaqosha. Literally, you haven't received the money to pay the school fees, but you feel the joy ngathi niyakwati most, you feel the joy like my problem has been solved. Uthi maybe after an hour, what has happened, because I haven't received any money. That's what prayer does. I don't know how this thing works, but it does work. You feel the difference in the spirit, but in the natural you haven't seen anything. You haven't received any in contact. You haven't paid your school fees. The food is still not on your table, but you feel God has answered me. That's what prayer does. So we are in alternate generations as bobabe. As Christians, we have to live in the alternate one, that the one ngilichazile nasiqala. Now verse 5 uthi B uthi in all your ways acknowledge him. Now, if you acknowledge someone, you admit of his existence. Sibobabe, we have to admit of his existence. What does this mean? It means even at this time lesibuko lesilikhuni setemnotfo, his existence is here. Akasuki lamhlabeni. It's not a mistake that the price of fuel is going up. It doesn't mean God doesn't know that. It doesn't mean God is not involved in the loss of jobs. He knows that. So we have to acknowledge him and recognize that he is there and his involvement in his doing. So nasinale relationship, le relational, and we have the understanding that he is here and we acknowledge that. Lithi i-NIV, now ifunda the second part, since NIV amplified version. And he will see, he says, in all your ways acknowledge him, which is admitting his existence and involvement in all doings, and recognize him, and he will make your paths straight and smooth. So basically, in brackets, removing obstacles that block your way. It is only when you put your trust in him and acknowledge him that the obstacles that you see will be removed. So, what will make a man survive in these difficult times is to put your trust in God and acknowledge him. And understand that we are not an other people, we are an alternate society. That is a faith based society. Understand our identity. James 1, verse 5, uthi, Now, if any of you lacks wisdom, he should ask God, who gives generously to all, finding fault, and it is given, sorry, to all who ask. So, in other words, we have to involve God in our decision. Ask God, God, I have this 10,000 emalangeni. I want to invest it such that I want to invest it. Ngigcine lapho ngoba now you are investing something, it basically means you want whatever project you are doing to create, to generate some money. You don't want to save. So if you pray to God, if you have a relationship that is relational with God, and you're doing that, you find ukuthi uyakhona ukuthi usho uNkulunkulu uyathi ngifuna ukwenza ibhizinisi leti angikhona ngakhela imali. Ngana 10,000 and it's the last month, and seek his wisdom. God is not dumb. He's very wise. He will tell you kule ibhizinisi ukuthi le nto ufuna kuyenta le, it won't work. And sometimes God gives you a vision that is way ahead. Ukhaze sikuqalisa info lamuhla. Uyathi this thing idzinga nga December. Sithi thina sibonga wentani intani lento lena. Uthi hayi yathi mani ngiyayibona lento. Kuthi nga December boom uyishaya imali. So let's have a relationship with God that is there. Then the other thing lengifuna ukukhuluma ngayo ngu-verse 7 kuya ku-10. Verse 7, do not be wise in your own eyes, fear the Lord and shun evil. This will bring health to your soul and to your body. Ngikhulumile kokuthi lekunye lokwentekako into our families and kwazi kithi kulesimo lesi ukuthi ukhanze ukuthi phama bo BP khaya kuba inkinga uyagula ushukela. But if you do what this word says, verse 8 guarantees that there will be health. He will bring your health to your body and nourish your bones. Health is guaranteed if you put your trust in the Lord and lean not on your own understanding. Also, verse 9 to 10, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops, and then your barns will be filled to overflowing, and your vats will bring over in you. So, this is the epitome of how you're going to succeed. Uthi ke uNkulunkulu we have to bring, I want us to go back to the issue of Israel kokuthi indzaba yama first fruits kwakini. Uthi uNkulunkulu abawalethe ama first fruits in his house. And ama first fruits bekangafuni ukuthi ulethe lonakele. Ngiyabekisa nakuthi inkomo ungalethi leqhwalile. Lethe nje nawe lenhlelo oyithandayo as first fruits. So God wants us to bring our offering and our tithes to him. And then there is a promise with that. Ngingakafiki kule process. One of the examples I've used several times to illustrate indzaba ye-offering is like nangabe kunebantfwana lohlala nabo noma bakho noma uhlala nje nebantfwana bantwana abancane uyahamba uya lapha e-Pick n Pay, uyafika e-Pick n Pay uthenga ama-chips, lo ngithengele ama-chips maybe lamakhulu, uyafika nawo na ufika ekhaya nawu abantu bami abanike uyabanika ama-chips bantwana badla ama-chips bayafohloda wena ungabi nalutho wena. So uthi ke awungiphe mfana wami lama-chips, awagodle angakuphi. Lama-chips, kodwa uphiwe nguwe lama-chips. Uyathi ingqondo yami yazi, yathi lo mntwana uyakhohlwa, wathi one nje nginemandla ukuthi mina ngingamuka le nto lena, ngiwadle lama-chips langafuni nawo. Two, nginayo imali, bengingawathenga abe maningi lama-chips mina kunalawa lawadlako yena, ngibuye nalamaningi mina kunaye. You see, that's exactly what we do to God. God gives us the little that he gives us. Asinasathi salunginike offering ne tithes. Hey, ngifuni ukuthi uthathe lokhu, sengidawudlani mina. God has so much of the money. He has all of the money on earth. Futhi unawo nemandla okukumuka kona lokhu, akuthathe ngenkani. And sometimes he's not even interested kule nto la, kukunikile nje ukuthi uphile ngayo. But you don't bring it back to him. So we are in Christ, we are exhorted ukuthi sibazalwane to survive in this time. It doesn't mean ukuthi offering ngifuna uzube nabo, tithing ngifuna uzube nabo hole bo 50,000, 10,000, 1,000, ngisho ku 20 rand lengikuphe yena, khipha mpondo. And God sees that. Ngiko phela Jesu athi nabanikela lapha babona baletha labanye imali letiningi, kuta nalogogo loya ufaka imali encane. Uthi nasacedile nathi, singubani lonikele kakhulu kunabo bonke? Usinginange, because that's all she is. So i-offering, God does not look at the value ukuthi lesi denomination lenganani lesa 200, but he looks ukuthi unalokunganani kulolo kulethile. You might be bringing 100% of what you have. And the promise is, then your barns will be filled to overflowing and your vats will bring over with new wine. Will brim over with new wine. That's verse 10. So the promise yaloko is what God has said. Now, again, all what I've said is faith-based. It doesn't make sense ukuthi ngina 20 rand ngiyonike ngishoda ngesinkwa lesitangibita 12 rand, uthi angikhiphe ama-tithes a 2 rand. So, bobabe, I've migrated, like I said, from the technical analysis to the spiritual one, which is for the alternate society, which we are as Christians. Ukuthi this is how we do things. Our way of doing things is different. Uthi Psalms 1, verse 1 to 3. Uthi lo bekethemba yakhe uNkulunkulu ufana nesihlahla lesihlanyelwe ngasemantini, lesithela ngesihlahla dawo ngesikhathi sayo. So in other words, it means leso lesihlahla sidraw lapha from the water. Noma ngabe kungomisa kanganani, kube nesomiso kanganani, kube dry, kube kugwadvule. So siyakhona kuphila. So our source is God. Amen. Amen. Now, the other thing as a faith generation, sengivala, is the issue of talents that I don't have to expose, to expose it because I didn't have, ngeke ngathi lesi sikhathi eside nyalo is 59 past 1 to 7, so sekufuna ngivale. So we don't have to exhaust your minds. You've listened, and this was my last point, because the other thing that will sustain us is to focus on what God has given us, which are talents. They never expire and they are not in competition. There's absolutely no way I can compete naBongi in his talent. I cannot compare to anyone's talent. And now you cannot compare to my talent because it's unique to me. What is important is for me to identify. Nangibona bodokotela batoyitoya, kwehlukele ngithi bayitoyitoyelani, but kukhona lokunyayo ukubone ukuthi lokhu akusasiko ukuthi kumbe batoyitoye, noma ke whichever profession, ubabone ukuthi kungase akusatoyitoyeleki into ukuthi bafune amathuluzi ekusebenza, sekutoyitoya nje ukuthi sebacasula khanze sinomuntu lona. Kahle kahle, this is a nuclear scientist wathi khanza asenta iscience ye-medicine. So yena ingqondo yakhe vele ifuna ukuthi kube khona kwentekako. So we have to identify our talents and expose it and explode them where they are. Our kids bahle bantwana bahlele emakhaya bete imisebenzi, but they have talents. So nayo leyo, it's a subject on its own. which I think is very, very necessary to our youth, to empower them, such that we stop blaming government, and even us as men, we stop blaming government. Yebo, government ikhona la ngento kahle khona, kukhona vele nathi singakubala nje, but nathi we have something that we can do. Now, as we close, if we can apply these principles that I've preached about in our lives as an alternate society that believes in God, we can succeed. One other thing, kumbe sekusala ngamsila nje, that is missing in our church is the issue to understand the kingdom principle. Jesus Christ says, bambuta umbuto wezulu tawufika nini, in Book of Mark uthi sowukhona. What does that mean? What does that mean? Are we, the church, understanding the issue of the kingdom of God? Are we understanding what incarnation means? Kuta kwaJesu abe ngumuntu emhlabeni. Because that says a lot about the kingdom principle. Kunakekelana libandla. Thank you, bazalwane, ngiyabonga, sengi 7:02. Thank you, MC. Angathi kuthi khona imibuto.